Dami di debatana sumurung sia sanggup naroha. Ima mangaramu ti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan lain. Amin. Hatani debatana di bikuta sadarion nenek do siang buku Pasalmen 140 itu ayat sada 110 sada. Pasalmen 140 itu ayat sada 110 sada didok sono mahatan itu wata. Haleluya ay denggado de hononton de batata ay hasudungat do ibana tama puji-pujio. Jawaban do pauli Jerusalem ibana napapunguhon hala Israel akka nama pari ibana pasabam akka parroha bojo jala dililiti akka bugal nasida ibana bilang torok ni akka bintang di jodoh warna nasida sudena di buldo Tuhan tayi jala para gogo situtu dakka bilangan para binat warnai Jahobado pahehehon akan nani rupa di patuki tutano yang ko akka para jahati marede kali par mahamud puji Jahoba marhite-hite hamulateo upalu hamuma uning-uningan mamuji debatat ibana makukupilangiti marhite-hite obu ibana para diudan tutano ibana pa tubur duhut diaka dulu ibana mangalehon tupinahan gagatan nasida nang tuaka anak nipidong sigap akka na wang dan lomoro hana bida agogo di boda dan lomorohana mida ay di bawah di halomohon rohani Jahoba do tahe akka nama kabiadi ibana akka nama kalumuton asimi rohanai ido sahatna kadang denang ne golongan di bagasan Kristus Yesus sahak main tu borongin perayaan hari tubuh Tuhan Yesus Kristus borengin budari Natali mangedehon lasnirohatta disude pabaenan ni Jahoba mangedehon Jahoba disude dengan basana nama ngaturhon porotibion termasuk nama ngaturuhon sude pardalanan di mulutta selamat Natal mari kita saluna salina selamat Natal itu saya berbeda do suasana hati di ganok Natali sian akka minggu naasi akai de ulau di gatong saya itu mangonai do menggelegar musik-musiknya, suasananya, lampu-lampunya, kerlap-kerlipnya, semua terangnya menandakan sebuah sukacita. Sadok menggelegar sedih, baik kahyangnya, baik perdebahannya, semangatnya, kemudian budaya hati haibe sungguh berbeda. Jala tukso maradai do Natali molo edde di patu pagi minggu di acara perayaan sona melo-melo. Ikut dipilih jatuh edde anak khusus. Pabuana musikna peatong itu terdada sona maralopolo. Jadi sebelum beserana festival lo di son. Heka na marede saya marpur berlomba berdoa akurta marolo-molo patus siapa do nama saya lanang tubuh Yesus jadi kau mantap dua to rodis
tidak dapat satu nama dua, boy dia merasakan acara ini maripola di bagasan boluna. Maripola. Coba jo misalnya adong edeta, edde di Natali. Halas mo pagoda na ubah. Pertemu dah. Ali coba jo mulai deon somon akak na prajului. Halala. Masau. Mana terjadi? Ada nanoi jak konota di tengah-tengah di golutta. Haroro di Tuhani. Barang na semangat. Nabui jak konota. Mana dicoba kita bandingkan lagu. Molo lagu sama laki na semangat laki ngani sama di dangdut tu. Halalas di pagoda. Iko sudedo mangudoto nedei. Ikon hobara tu hatutui. Hobara tu semangat ni naroi. Oko dulu dohotura. Gobdo saringar nai. Tarbe jadi sungguh dinantikan dua tahun ini. So jadi dalam makalasan parningotan hati turun ni Yesus si paduai marhiteoma pinasahat tuita salumuna sekali lagi selamat hari Natal. Jalan marhite pesta perayaan Natal bodarion ikon lapta kasna nian patu dugonotta kolong ni roha ni debata marhite ni Yesus Kristus namro dalam lau balok itu. Tuk soa bilang kita do godan ni haluaon nam tajalo satu mulut tadi dikion. Di para mudu-mudu debata hita nan pesai Allah hita dak setia manimpil hita syallomo di rohana. Nak pesipata nariko di bagasan mudu tahun hola nala di kepentingan tedo nata sarikon tanpa sadar nungamar lau dosa kita alayang bude bata na semboy do ibadah daun sian kesetiaan ini tomdo asirohana ini nata pesa situna perayaan Natali gudang holang nabatuduhon ibaratna kemeriahan di pamatang manang kemeriahan di parnidaan di simalolo manang na holang na ibaratna somona pasensor. Laus perayaan Natali batuduhon bagaimana saya berjoget ria, bagaimana saya melantunkan puisi saya, melantunkan vokal group AKD, semangat tahu langsung holanido. Alai di luar batas kemampuan tak sadar apakah Tuhan menginginkan ibadah kita itu. Tolema asal jepe anu jadi daih. Bapak Budi memang janita di acara jolo saya bersudah akal liturgi penapa jojok ini jolo selesai bersudah akal edei jolo saya beribadah pada jojok baru pemerjanita atau oleh mak ede puji-puji dipersingkat mak alain kata sabutan dah itu kata dua dusi aida mah pau puku bangun ne pajojoro naso hea amat tairo inatai berminggu nasalau alaela pajojoro hodak dadaki iko sahat do ibana tu gereja nasalingon batas ni akan ane nomor minggu di baido bulan dan sitakas alayang gua ala pajojoro hodak dadak pajojoro hodinatak iko rodo ama moto tujuh kan hidup torop dua kadongatan asumoi patu pahut parang punguan bodarion semena tapatu pada dikion mungkin alani parsahiton alani hakogoson alani orang doa
tahun nasi molo tayo mo dope pertemuan borongin si somonon ditika katau tahun nasalku dohonon maras dope situasi bodario nunga 2 tahun kita marpesta Natal dalam situasi tantangan karena pandemi Covid-19 nama baik kita jol mau nanti nama baik kita mabiar jala mabai marah tupar buluang tak yang katik inang salu mergugu jala tarabul maka dongata na mengadupi akka paru kilon hinorhonya kasori mango virus COVID. Tayo mo do kaulau si kadumari di parpumuan pesta do kaulau nasa ikong mamakai masker kita lau menjaga hari masuk kadui nuain kata hilalan di dalam lomoru pangotak ni COVID di parpuluota sudah memiliki sedikit perlahan-perlahan atik di debainganan Jepang do pebian di roha alayang dia manang nasida boy kita rabdo marlas di roha di perayaan hari hatu kubur Tuhan Yesus marlas di roha di bagasan ikyo nampai songoni kototong do hita jaga tetap marhahi pason ikut tajaga marhite prokes sotong tadi tetaplah menjaga dengan prokes yang baik ate sotong do songon dongan natinada rupani apa siauna sia tahu tu tahun sia Natal saya heran na baru malu tupulu hati hamanopoi songonina maradok nama mareso disikat pangaloi rupani setiap jam HP lapuk terus kumur-kumur di baik bawang sudah meragam jahe di saya odol di baik sabun gudar sudah suara-suaratannya di gudar tak saya panadul sudah mah satu berjanji doa tonga matai kolam malu mon ikut tujuan ikut kusitak ternyata dumalum sonimu be sotong songoni itu kita lemak Natal nanti kenanga kamang damang denang nani hulungan di bagasan Kristus Yesus ada minari salah pun Natali salah pun masuk di moloro Natali sudah mohon dari dia di subi-subi di dapur petadar nama Natal tung tahilana do dengkan masa di debatana mangaramu kita salihuna marhiti ka program vaksinasi ngapinatuban ya ka pamarentah tatung kita masyarakat Indonesia boy kita menjaga kali pasokta badua kita syaragat dimarahi apik pedak sude nada potan vaksin itu be kurang do memang nama biar menjar alai kota hirim do sahat mainan haluau itu nasida karena saudara potan dope mungkin tolong dope nama biar alani faktor akan nama ragam gudang dope akan somanada haroro ni Tuhani dumubi di hati tubuh ni Yesus seolah-olah mereka takut untuk sehat isi mawolo madongannya kesemuanya teh kecuali tujuh molo alani faktor kesehatan dan boy silakan mendaftar aja lah asing di Sorinago hinormon di virus corona tutu tabolus kodagapnya ke amaolon di bagasan nasatau bononon adong do yalan nyarasak parsahito ilu-ilu do akka kegagalan akana asing gagal kita sian pakiri montai bahkan berusaha kita dan boy kita marapesta sudah manguli sudah marhamulion alani kegagalan alani kopiton sude PPKM obat lah PPKM dulu lah olanya teh suatu sudah kita mencoba suatu sudah tidak menjakon pasu-pasu masyarakat molo sudah kita mencoba pamatakta sahalipe sotung sudah kota kita bindir
Alai hudda ta jalo kana uli na dengan nasihat debata molo tuppe ikot japonotta bolu sotta hamaloni boido hita marlas ni roha di toma-toma ni keluarga lulus ya nakon sian parsekolana dapota kerejo mangoni anakon marhamulio boru sadahulio naso tartur deh molo apalagi bolu lulus nape gudang dia dopi hamol mau nang naso mungkin beni dok rohanian ala doi nasida marhamunawan doi dakota dari dusun ala unang mata dokate eso sekolah dak danaki olah di medsos sudah main dari boy lulus tamat sekolah teh lulus olah nala di medsos inna di bagasan ganung para gumulani di pakulingi debatado kita marhite para perumuan perayaan Natal godarion maranimot hatu tubuh ni Tuhan Yesus naung solang di barang di pinahan di Bethlehem 2000 tahun asal barita hatu tubuh ni Yesus magawe barita naik kotok-tok imoton ni gar na porsea salele kita mangulu di Portigo dak saya bola porsea jala ikot tok doto na honotto ni barita honotto ni to kasudut na poso akan mangiru busai pagoa ola Yesus do anak ni debata na Allah benar-benar berkorban asama dua badua Portidion marahiti hati tubuh na ini patuduan debatado holong ni rohana tunasa na mangulu di Portidion termasuk kita manusia dohot wakana pilopai aidido do di Pauli Jehovah Madinasida sadahuta nabolu jalanaudu imajen saya jala ikut di Papu debatana sida akan namar gumuli namar sitauloni namar seraki mulak tu Jerusalem debatana napa sabab rohani akan pojok dililiti debatama kabudaknya akan namar sahi dihukumi debatama akal langit marhiti hukum urang saya orang namo panate apalagi unang saya orang nasiluan coba bayar aku tidak jangan anjol mamol budina saya orang nasiluan terus ate di parade debatano udah tutano unang holan logonyani gabe sotubu sesuana iklim yang baik diberikan kepada manusia jala marhite iklim nadenggani di parade debata lahopatu burgon duhut yang kadologi di lewat debata tu binasi galatonna dohot kapido nanau semua kebutuhan itu mangulu baratu parudul dohot tujuan masing-masing jadi si anon yang idota sadak ciri khas binatali nasugoi mago ima songon nanido na Johannes dulu ay saklonomi ay songon odo holong nirohan debata di Portidion pola do dileon anak na nasasadai asal nang mangko galuk na porsea di ibana asa hanuluan saling naliko si daud kadisi adong sada ente nama dok hidupmu berharga bagi Allah aragado hita diadopan di debata ai hasiatna do hita do rupa do pangalaho di debata alani ta hasiho lima atu dunai tapauli mayu margiti mulita akan menjadi sia-sia hati tubuh di Tuhan Yesus molo dan tadiru pangalaho do rupa di debata margiti hadirin di Yesus dan adung debata tudos ibana pola sasada sado debata ni si Abraham ibana debata ni si Jakob debata ni si Isa debata ni bangsu nabi milikna debata ni akan prosea nuai dohot di akatik kinaneng roh tabayang ma debata hasudungan ni rohat pangaluan ta dohot para tanah batuan Napa dua
tahun. Saya mau madi galuk nilak di mulut tahun. Nah seduk ya di pasuk bude batai kita salah kape di bagasa mulut. Saya nak urupan nado kita jala sari konon narikot di bagasa mulut. Ingok mateori panopauni diari pada jolo satu napaunopon tung di pahobar dodo tujuan sikop mulu ni jolmai umur jala sugi marhamuluan hobarat tu hari kotan nabi. Coba kita bayangkan ketika manusia diciptakan para jolo sehari, manusia terbang-terbang tanpa ada dudukannya. Amal terjadi karena manusia hajol maunon ditoppa de bata danga dong dupi ngananna danga dong dupi akas sipanganonna danga dong dupi kanarikot di ibadah. Semua akan menjadi kelapa. Tung denggad dosde dipasti hotung ngadengga situ jala danga dong nangurangan tung polisi itu patuluh dia do dipangido de bata siap kita naun tajalo akalas nirohan na siya de bata ahado respon manang gorak siang voluta molotado habal gaun ni Jehovah do molotol habal gaun ni Jehovah do protidion. Jangan dong na asing dia sekolah biar tidak Jehovah di mana. Alani baimma las rohani jago lobi siang las rohani natoras molo sukses anak konna guruju jala uduk mana tua-tua somonima nama kabiari Jehovah hirim rohani lewata asama hamulua kita di akka katik lomo di rohani siang nasaroha gogo nang pikiran ikut debatado namanya di bagasa. Bukan apa yang baik menurut manusia, bukan apa yang baik menurut saya, bukan menurut apa yang baik alami kepentingan di si A si B. Loas ma Natali Mardala obar du lomo di rohani jala pangiduan amulia rasa ngapun di debatado. Molo madian kita tujul ala masalah do kita ala ni gudang akka pangalangot na mungkin ala manutupi akka haruramatta dangina ni maksud nabiya kita ala biar mina Jehovah iman apa tudulon pada dayon nasitong tu debatana sekali maramulia jalan maksana rodi saling ngeringna do asli rokana Yungi biar bida debata tentu ikut jelas kepada dayota. Ahado lomo ni rohani debata. Jala dia dosa ni rohani. Biar bida debata ima patuduan pos ni roha babuan atau tondong anak ni debata do kita dapat sobuan lah mangula ulota laho pada diri siang amaoloni. Nam mangula do debata dinasar ragam niya kaulota. Saunari saat dulu didok dan lomorohana midah hagugon di kuda dan lomorohana midah hai di bawah lucu deh dan lomorohana midah hagugon di kuda dan lomorohana midah hai di bawah nek pajong-jongan di debatado siap kulot Tagalog siap kita di pamido asa taulahom maafkan adenggan ima hati goran do asito matugaruk na marsitaonon dohot tu akan agale ima makna ni natalina ubalaga jala para jolo sahari asido rohani debata tu akan agale na marsitaonon ala itu solomodo rohani debata mida hadi jalmon di roha dot nah pajolo kepentingan doa akan narikot di padagi onda. Ida maafka perayaan Natal na para pudion. Olo do balga de peha dari daun na adora sokopiton ima kebagahan warna-warni
Saya somon emas berjalan. Produksi pasensi. Patuduhon sanggulna nabalgay. Molo tergumacang ibadahi. Sasa ayak mabai kamu enti ya mah. Asasang itu hiburan. Dak dana nemat vokal grup. Aduh nama sa di bagas mulut. Molo tergumacang acarai. Saya naik maret dia ngaku kutujolo yang datang dilala. Molo gumacang jaminay enalilik may nekato biba mulang. Molo hadu abba dipuli bebas par jamita uni. Jamitai. Dinna rupani asa jolo saya justru akak napasin soon. Peragaan pakaianon, peragaan sanggulon, peragaan aksesoris rupani, peragaan napajotor honon. Gaman nang porosea di Yesus pasti atusan nado pandohani jala pasti biruon nadoi dan nasogorohana dia kabawa rupani alai na yok na ima na marhagogon na merasa berkuasa na merasa berkekuatan na merasa memiliki kegagahan na merasa ada kepentingan boda ima simbol kekuatan manang na kegagahan. Langsung ini orang salah bawa ima simbol wibawa asangapon kegagahan rikodoi mengingat peran sosialnya dalam budaya patriark alai molo tayo di silang di Yesus di dia do kegagahan naik hati-hati mo di sibana hukuman mati hukuman salib marsala ibana siang naso nanin lohona ala di olohon ibana ni ko tergantung ibana. Taidama Yesus Nasorani dan di hotel ibana berbintang 5 dan mas mewah di paiba-ibana gabe inganan atun tunguna barani pinahan palakka. Adong penama dulu ibana itu karena persaingan politik, persaingan supaya saya bisa dimegahkan. Auru parjulu manada Yesus seorang. Ternyata kegagahan itu sudah diludahi. Ternyata kegagahan itu tidak bisa diterima Portivion. Ternyata kemegahan itu sudah dilengkapi doh kehinaan. Di dia kegagahan di Yesus hati haibana ditelanjangi. Di mana kemegahan itu sebenarnya? Di mana kegagahan ketika murid-murid yang sudah dia beri makan jalan awia jari ibana maswadahu ibana menyangkal jalan gadis. Di mana kegagahan Yesus? Lepedo sudah kasih sianai dan margo. Totukan saya jolo tapi bangi doi. Semua dia be akan ada yang gani. Disuruh hitam mangulaun akan ada yang gani. Bahkan sekecil apapun. Totu saya jolo tapi bangi doi. Ahadu tuna diaw. Ubal gado tuna. Orang doa orang pola. Tengok madi Matius ada ayat 10 Pabuawan hatu tubuh di Yesus margite kita di Joseph do si Maria takas do nagabe-gabe satu di Borbadia do si Maria jala hatu tubuh di Tuhan Yesus nunga takas disuruh rakot do di Borbadia disuruh rakot akapadurirang di padang narobi nama do ida hamuma gabe-gabe dosa dan namar bajui tubuh anak maibana jala baeno warna Immanuel lapatanna dongan tama debata dedo itu nabal Immanuel lapatan dongan tama debata marhiti hatubu ni Yesus di papos rohatta taringo tu padongan ini debata di pandalangan di mulutta tutuluanon alani tamado hitamado mauliate hugot marapan damion asan nata kasdo muluto di bagasan pangaramodio rolong Molo-olo hita majalo sang ibusa.
Alani ikor rampe deum masya iya siro hatta. Hota ulau edehom majahoba boan mangolum tujolona pare diatta ida da holan pinadabo ni suara do marhide musik alani edde tai marhide parmulotau doho papa henata iku pata di dawo pamujiota nasitong dia do pani debata mangolopon asirohan di debata nama kalwasita makalatun pesta natal budarion tahamulate umadingkan bahasa di debata nama kalosita boy taripan di bagasan sadarion bunak kita macohot jangan pernah tinggalkan Tuhan dalam hidupmu jalaunang mahatata prosea alau alai pakatayonta ulonta pangalahonta te dakobar tulo menuluhan di debata taha prosea ima bahwasana ia hatutumu ni Yesus sawana taherayahot di bagasan budarion Ima nama buat kita maluas yang ragam amol, maluas yang ragam yang kasai, mabuan ada denggat tumulutak, alani totong mahita makiri, soto madong nalam pada dirina, apalagi madele molo somaralus bete nabi nangido di tanyangna di bagasa tahun. Alai ikut kata dia untuk bawa posmiro hatta tu debata. Ido mangalewon kita kana hobaratu pangido kebutuhan tak na hobaratu akan mulutta alai hobar tulomo mirohani debata na patuluon na magulu jalan am tubudo debata di bagasa mulut tagan amin selamat Natal mani